سره وعلانيته, балъго гьарулаги, тӀатун гьарулаги гьал рехсарал 10 мунагьал дуе чуризе руго дица дуе гьаб кьезе бугеб жоялъ. Жодор кинаб бугонаниги цо ургъел, яги цо гьабун тӀубалареб иш тӀаде ккараб мехалъ, жиндир шайихзабила гьаб как базе, тасбихӀалъул как базе гӀедегӀулел рукӀун ругила гъол. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу Давудица бицараб хӀадисалда Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьума, бицунеб буго. ХӀакълъунго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀаббас бин ГӀабдул-МутӀалибида, ай, ГӀаббасил васас бицунеб буго жиндир инсуда, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я ГӀаббас, я гӀамма, ле ГӀаббас, ле дир инсул вац, ألا أعطيك، ألا أمنحك، ألا أحبوك, дица дуе кьелищ, дица дуе сайгъат гьабилищ?» Жеги лъаб абизеги абулеб буго гъобго магӀнаялъул рагӀи, ай, гьедигӀанги цебехун бицараб щула гьабун, хадур рикӀкӀунел руго. Аллагьас дур мунагьал чуризе руго, أوله وآخره. Авалалги ахиралги. قديمه وحديثه, цереселги, гьанжеселги. خطأه وعمده, хатӀалъун гьаруралги, бокьун гьаруралги. صغيره وكبيره, гьитӀиналги кӀудиялги. سره وعلانيته, балъго гьаруралги, тӀатун гьаруралги гьал рехсарал 10 мунагьал дуе чуризе руго дица дуе гьаб кьезе бугеб жоялъ. Гьанже авараг гъосда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أن تصلي أربع ركعات», дуца бала ункъго ракагӀат. Ва дуцаги цӀалила щинаб ракагӀаталъулъ алхӀамги, алхӀамалда хадуб суратги. Цо риваяталда рекъон, аварагас бицанин абулеб буго гьаб риваяталда, цӀализе бихьизабун бугин алхӀамалда хадув тӀоцебесеб ракагӀаталъулъ «ألهاكم التكاثر», кӀиабилелъулъ «والعصر», лъабабилелъулъ «قل يا أيها الكافرون», ункъабилелъулъ «Къулгьу». Гьанже хадуб, «فإذا فرغت من القراءة», гьар рехсаралъун ругел алхӀамги сураталги дуца цӀалун вахъараб мехалъ, дуца вахъун чӀун вугеб хӀалалъ, ай рукугӀалде иналде, дуца абила: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر», 15 нухалъ, гьадин малъулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб дуца рукугӀ гьабила. РукугӀалда абила гьалго рагӀаби: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر», 10 нухалъ. Хадув ворхила эхеде: «سمع الله لمن حمده». Эхеде ворхараб мехалъги абила гьелго рагӀаби 10 нухалъ. Хадуб гьабила сужда. ЦӀалулел тасбихӀалги цӀалана, гьелда хадубги цӀалила 10 нухалъ гьал тасбихӀал. Хадуб суждада гьоркьов чӀана. Гьенирги цӀалулел жалги цӀалана: «رب اغفر لي وارحمني», хадуб 10 нухалъ. КӀиабилеб суждаялдаги 10 нухалъ. Гьанже кӀиабилеб суждаги гьабун эхеде ворхилалде, гьум нилъеца жилсатул истирахӀат абулеб бакӀалдаха, хӀалхьизе чӀолеб бакӀалда, эхеде ворхилалде цӀалила 10 нухалъ. Кинабго данде къан цо ракагӀаталъулъ кколеб буго 75 тасбихӀ, 75 «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» абурал жал тасбихӀал кколего 75 нухалъ. Ункъго ракагӀат хал гьабуни 300 нухалъ. Гьанже кӀиабилеб ракагӀаталдаги гьединго гьабила. КӀиабилеб ракагӀаталда аттахӀиятуги букӀинелъул, аттахӀияту цӀалилалде яги цӀалун хадуб салам кьелалде абила гъол 10 нухалъ. Гъоле къагӀидаялъ малъулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ункъго ракагӀат тасбихӀалъул базе. Гьанже гьеб балеб къагӀидаги, къад мехалъ балеб бугодани гьеб бала ункъабго цадахъ, къаси мехалъ балеб бугодани бала кӀи-кӀи ккун. Гьанже кӀи-кӀи ккун балеб бугонани, тӀоцебесеб кӀиго ракагӀат бан бахъарабго, сундениги машгъул течӀого хехлъи гьабун, кӀиабилеб базеги тӀаде вахъина, кӀиабилеб кӀиго ракагӀат базеги. Гьанже хадуб аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ин истатӀагӀта ан тусаллиягьа фи кулли явмин марратан фафгӀал». Дуда бажаранани гьеб как щинаб къоялъ базе, дуца гьеб бай. «Фа ин лам тафгӀал, фа фи кулли жумугӀатин марратан». Гьедин духъа бажаричӀунани, дуца гьеб как бай анкьи жаниб цо нухалъ. Гьединги духъа бажаричӀунани, дуца гьеб бай моцӀ жаниб цо нухалъ. Гьединги бажарулеб гьечӀунани, бай лъагӀалил жаниб цо нухалъ. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединги духъа бажаричӀунани, дуца бай гьеб как гӀумруда жаниб гӀаги цо нухалъ абун. Гьанже гъудинаб хиралъи бугеб, тӀокӀлъи бугеб как букӀиналъ, церехун рукӀарал салафу-салихӀун, диналъул кӀвар бугел гӀалимзабаз гъодие кӀудияб кӀварги кьолеб букӀун буго. Масалалъе, ГӀабдулвагьаб ШагӀранияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь: гьаб как хасго цӀикӀкӀун базе рекъараб, цӀикӀкӀун жинде кӀвар кьезе рекъараб буго гьел чагӀаз жидер мунагьал гӀемерал. Жакъа дида я дуда абизе кӀоларо лъикӀиданиги нилъ мунагьал гӀемерал чагӀи гурин абун. Гьаб жо нилъее бажардухъе базе рекъараб как буго. Хадуб Тажуддин Субкияс абулеб букӀун буго: гьаб какил хиралъиги лъан хадусала. Гьаб как бачӀого теларо цӀакъго цӀакъ диналъул кӀвар гьечӀев чияс гурогойила абун. Ва гьединго гьаб Шамалъул мухӀаддису Шам абун жиндир цӀар машгьурав чи вуго, гьав хӀадис гӀелмалъул кӀудияв гӀалимчи ккола Бадруддин ал-ХӀасаний. ГӀемер цевехун кӀварав чи гуро, гьев вуго гӀараб гӀасруялъул гӀага-шагарго 30 абилеб соназул кӀварав чи вуго гьев. Гьанже гьев чиясги гьеб как, гьесда аскӀор рукӀарал чагӀаз бицунеб буго, гьев чиясги гьеб как балаани къо жаниб кӀиго нухалъ. КӀудияв хӀадис гӀелмалъул гӀалимчи вуго гьав, гьес гьеб как балаани къо жаниб кӀиго нухалъ. Хадуги гьес бицани бицунел руго гьаб хабар нилъехъе щвезабурал чагӀаз. Жиндир шайихзабаз, жиндир гӀелмуялъул устарзабаз жинда бицанин абулеб буго гьазха. Гьазул шайхасасан ва гьазул шайхаса бицарал досулги шайихзабаз. Жодор кинаб бугонаниги цо ургъел яги цо гьабун тӀубалареб иш тӀаде ккараб мехалъ, жиндир шайихзабила гьаб как базе, тасбихӀалъул как базе гӀедегӀулел рукӀун ругила гъол. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб жо нилъее цинги бажарудухъе цӀикӀкӀун базе бихьизабураб как буго гьаб. Гьаб как цо-цо чагӀаз, цо-цо тӀахьазда, цо-цо бакӀазда гьаб хӀадисалда хурхун рачӀарал хӀадисал загӀипал ругин абураб жоялъ дагьаб кӀвар гьечӀого толеб как бугиланги хъвалеб буго тӀахьазда. Гьанже хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз хъвалеб буго. ЦохӀо жоялда хурхун, мисалалъе, цохӀо масъалаялда хурхун, чанго батӀияб-батӀияб риваяталда гӀемераллъун ругел загӀипал хӀадисал рачӀараб мехалъ, гъоб къувалъулила. Ай, гъоб хӀадисалъул сахӀихӀаб магӀналъун, кьучӀаб магӀналъунила гъоб, кьучӀаб хӀадис гӀадин букӀунила гъоб. Гьелъинги нилъедаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги: «Ма амартукум бигьи, фафгӀалу мингьу мастатӀагӀтум». Дица нужеда амру гьабураб жо, нужеца гьеб жо гьабе, нужер квер гӀунтӀараб бакӀалдаса нужеда бажарараб къагӀидаялъин абун. Фаризаяб жо фаризаяблъун, цинги суннатаб жо суннатаблъун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъецаги, иншаллагь, гьаб Рамазан моцӀалъ гьеб как базе буго, тӀоцебесеб таравихӀалда рукӀинчӀел чагӀазда рагӀизе, лъан букӀине. Цинги цересел саназго гӀадин нилъеца исанаги тӀаде босун, иншаллагь, щинаб шамат къоялъ гьеб как базе буго таравихӀаса хадуб, дагьаб цо хӀухьги бан, чайги гьекъон. Щай шамат къоялъин абунани, доб гьатӀан къоялъ букӀараб, доб кофе гьекъеялъул бакӀалда хисун гӀадин. Гьединго цинги метер къо, шамат, гьатӀан къо букӀунаха гӀемерисев чиясул хъулухъалдеги ишалдеги унареб къо, даб цо кватӀананиги, кьижизе кватӀананиги къварилъи букӀунареб. Цинги гьелда тӀадеги нилъеца бицанаха гъоб аварагас рехсей гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб мунагьал чуриялъулха 10 батӀияб къагӀида бицана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелда тӀадеги гьаб Рамазан моцӀ нилъеда лъала. Цебехун бицана нилъеца хӀадисалдаги, жиндилъ суннатаб гӀамал гьабунани кири хъвала фаризаяб гӀамал гьабураб гӀадинаб. Фаризаяб гӀамалалъухъ кири хъвала Аллагьас 70 нухалъ цӀикӀкӀинабун. Цинги гьаб тасбихӀалъул как бай Рамазан моцӀалда хасаб жо гуро, жибго хирияб моцӀги буго, хирияб гӀужги буго. Гьелъ, иншааллагь, нилъеца гьеб как базе буго. Аллагьас кумек гьабеги, тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.